Kui ma polnud veel kristlane, olin ma pidevalt närviline, rahutu, kergesti ärrituv ja ma muretsesin ala ilma. Mu peas oli nagu monkey mind, mis ketras erinevaid mõtteid. Ma mõtlesin tihti üle ja negatiivselt ja eeldasin alati halba. Mul olid ka erinevad ihad ja ma kogu aeg otsisin midagi, kedagi välist, et end paremini tunda. 2019 aasta suve lõpuks olin ma vaimselt ja tööalaselt täiesti läbi põlenud. Ma lahkusin töölt, perearst kirjutas mulle antidepressandid ja ma käisin ka teraapias. Kuid ma tundsin endiselt, et midagi on puudu. Hakkasid lähenema jõulud ja me olime ikka perega jõululaupäeviti kirikus käinud. Ja tookord oli mul südames selline kindel tunne, et kui ema küsib, kas ma tulen, siis ma pean kindlasti ütlema jah. See oli minu esimene kord olla Toompea koguduses ja teenistuse lõpus avanes mul võimalus teha päästepalve. Endalegi üllatuseks tõstsin ma käe ja tunnistasin, et Jeesus on mind päästnud. Tol hetkel ma ei tundnud midagi erilist. See oli minu jaoks rohkem nagu otsus. Otsus, mille ma olin pidanud ära tegema ja mida ma olin edasi lükanud. Tegelikult koputas Jeesus mu südamele juba palju varem, 2017 aasta kevadel, kui täpselt vast ülestõusmispühi ma nägin unes Jeesust, kes valges rüüs, kõndis mööda teerada, vaatas üle õla minu poole ja sammus edasi. Kuna tollal ma tegelesin väga palju spirituaalsusega, siis arvasin, et olin unes näinud oma kaitseinglit. Alles hiljem, nii-öelda pusletükke omavahel kokku pannes, mõistsin ma, et see oli Jeesus, kes juba siis kutsus mind end järgima. Läks 2,5 aastat mööda, kui ma lõpuks oma südame talle avasin. Ja see on parim otsus, mis ma kunagi olen teinud. Pärast päästepalve tegemist hakkas mu elu vaikselt, kuid siiski muutuma. Jaanuaris 2020 käisin Küprosel ja sain märke selle kohta, kuidas Jumal hoidis mind. Veebruaris 2020 alustasin koguduse alfakursusel, mis mind veelgi vaimselt kasvatas ja usus üles ehitas. Mu sisse tuli rahu ja mu iganädalaseks kõrghetkeks sai see, kui sain jälle osaduses olla. Ma ei vajanud enam antidepressante ja mu hävitavad mõtted kadusid. Tänu Jumalale muutusin ma muretumaks inimeseks ja mu meel on rahulikum. Ma mõistsin, et mul ei ole vaja otsida kedagi muud oma ellu kui vaid Jeesust. Jeesus tõi mulle selguse õige ja vale kohta. Mu väärtushinnangud on tänaseks täiesti muutunud. Olen saanud kogeda tervenemist ja Jumal on vastanud mu palvetele. Koos Jumalaga olen ma tugevam kui ilma Jumalata. Mul pole kunagi olnud iidolit või eeskuju, kuid tänasel päeval on selleks Jeesus. Ta on parim eeskuju, kes inimesel võib olla.